nii Martin Helme räägib nüüd võimule tulemisest . ja no ma tahtsin ka Urmasega nõus olla , et ei ole vaja karta , et lõpuks tuleb loomulikult EKRE võimule , sest mida kauem te lasete sellel täiesti häbistatud <kümm> Kaja Kallasel oma kümne küünega tooli külge klammerdada , seda kindlamalt hävineb Eestis liberaalne front . võite kindlad olla , mida kauem kestab , seda kindlamini meie tuleme ja elu läheb paremaks . ma tahtsin öelda äh, Lauri jutu peale , et vanematekogu ei ole see koht . tead , Eestis mõni aeg tagasi võeti üks valitsus maha suitsunurgas kogu ei ole halvem koht . nii , aga nüüd ma pöördun ikkagi põhiasja juurde , ka. ma pöördun ikka põhiasja juurde , Jürgen Ligi järjekindlalt valetab järst ja järjest oma parteilisi jutupunkte . Kaja Kallas on otseselt selle äriga seotud , ta laenas oma mehe firmale raha , teenis selle pealt intresse . see oli Vene raha , mida ta teenis ja , ja see ei olnud mingi äri kokkupakkimine , ekspordimahud suurenesid , käibed suurenesid , müügitulu Venemaal kasvas , dividend Venemaal kasvas , seda äri tehti sõja ajal suureneval aastal . Mahus. kui keegi tuleb meile rääkima , kuidas me pakime kokku ja vaikselt lahkume ja me pääste päädame seal Eesti ettevõtted ei päästeta , seal sinna viiakse kaupa rohkem juurde , kasum kasvab ja , ja nüüd kõige põhilisem , Jürgen , sina ka hakkasid siin loopima Ühtne Venemaa ja Ungari ja kas te saate aru , kui naeruväärsed te olete ? mitte kellelegi teil ei ole enam mitte kunagi võimalik mingit Kremli näpuga näidata , sest et teie erakonna esinaine koos oma abikaasaga sõja ajal teeb äri Venemaal , kusjuures niidid viivad Kremli oligarhi . Arhhini , Sergei Kolesnikovini ja ähm, Vene siseministeeriumi tellimusteni . see ongi see , sa ei saa mitte kellelegi mitte kunagi enam näidata näpuga Kreml , Kreml , Kreml , sest et see on teie enda nägu .